Jo'kan jo'ka'in naq sa sa' li qach'ool, k'a'nam ma nikineerab'i pe' ink'a' nakoo'eek'a naq yookin rab'inkil mas mas ob'an xyaab' li qamicrófono k'anam. B'ayaq raj taachik naq nakwab'i laa'in, malaj yaxtz'ap ta us li xik k'anana. Pero Dios chosob'tesink chiru li hoonal a'in. B'antioxe li Qaawa' xoob'ichank, xooloq'onink. Ninye naq toj sa sa' leech'ool, hermano. Porque li q'axal aajel ru a'an li raatin li Qaawa' Dios li mas nim lix wankil sa' xyanq li b'ichank. Porque a'an tz'aqal li nakochal chi rab'inkil, li nakochal chi xb'aanunkil naq nakoxik sa' lix k'anjel li Dios. Amén. Jo'kan naq chiru li hoonal a'in, to'aatinaq rik'in li raatin li Qaawa', a'an maak'a' xna'aj li Qabiblia. K'asat, k'atanasatowanq naq nakilay. Pero ka'ajwi' li Qaawa' Dios taatenq'anq jun k'amokaq. Bueno. Bueno, jo' najtil xoob'ichank a'an ajwi' tqab'i li raatin li Dios. Ah, xexxuwak naq xerab'i. Ink'a' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios, pues, wiib' oxib' li raatin li Dios, pero kanaaq sa' laach'ool. Jo' ninye sa' li rochoch li Qaawa' wi tinye ajwi' naab'alaq aawe, porque ya moko tkanaaq aj ta ki sa' laach'ool. Xb'aan naq, herman, sa' li ch'ool a'in ninye li raatin li Qaawa' chi sa sa' li ch'ool, jo' xye li qaherman, b'antioxe li qahermano xpaab'ank yookin rab'inkil. Pues kama'an naraj li Dios naq taasik' li Qaawa', pues Dios ajwi' tatrosob'tesi chi uub'ej, li Dios ink'a' tatxkanab'. Chanaraj li junjunq naxkanab' rib' chi ixb'ej, maawa' a'an li Dios nayehok. Amén. Yal b'anan naq naqakuy ajwi' li yale'k, pues nokoxik ajwi' chi uub'ej también naq ink'a' ajwi' naqakuy. Dios xoxket ink'a' us, ¿verdad? Pero nekeb'ink'e animar chiru li Qaawa' Dios naq te'xkuy taraj li se'ek, li chuub'aak, li majewaak, li tz'eqtaanaak. Naab'aleb' laj b'ichanel anaqwan ink'a' chik taakileb' chi b'ichank. Naab'aleb' laj k'anjel, naab'aleb' laj wajb'anel, kuwajb'ak ta chi neke'xb'aanu. K'a'ut naq nakak'oxla ink'a' neke'xkuy li yale'k li nachalk. Amén. Naab'aleb' laj k'anjel xe't'ane'k, ya neke'taakank aj chik sa' li paab'aal, ink'a' chi neke'xye li yaal. Jo' xinye sa' li iglesia iwer laa'in naq toj nokopaab'ank mas ki', toj mas ki' chiru li herman xpaab'ank. Eso sí, naraj taraj a'an naq yooq chi b'ichank wulaj kab'ej, yaal. B'an naq kama'an naq toj ki' li qapaab'aal, pues naqaj taraj ak yooko chi b'ichank, yaal. Pero laa'in siempre ninye naq maajun taraj naweek'a naq ink'a' raj nawaj b'ichank, naq ink'a' raj nawaj ixik sa' rochoch li Dios, siempre ninyal inq'e, xb'aan naq jo'kan naraj li Qaawa' qik'in. Bueno, chiru li hoonal a'in, chiru li hoonal a'in, bueno, jo'ka'in naq naqak'e ajwi' xsaylaleb' xch'ool li toj yookeb' chi ilok qe. Ink'a' nama nekek'e xsaylaleb' sa' lix ch'ool. Sa' xch'oolejil choq' eere laa'ex li yookex chi ilok li transmisión, producción William. Pues arin wanko sa' li k'anjel, ut naqanaw naq li Dios a'an taatenq'anq qe chiru li hoonal a'in. Bueno, taqil li raatin li Qaawa' Dios, li mas naqanaw ru, mas naab'al wa qab'ihom, ab'anan li nokopalto' a'an li xb'aanunkil. Amén. Ma toj sa sa' leech'ool, ke'junaq sa' laawuq choq' re li raatin li Qaawa' Dios. Nakanaw aawe naq warane' chaq laj político, eso sí, xuwajel naq nakaxor sa' laawuq. K'a'ut naq ink'a' taak'e sa' aawuq choq' re li raatin li Qaawa' Dios, a'an santo chi junelik. Amén. Bueno, li raatin li Qaawa' taqil taqataw sa' lix hu li Salmos, sa' li capítulo 30 taqatikib' rilb'al sa' li 1. Ab'i chi us naq li Qaawa' Rey David, cha'an naq laj David kib'antioxink chiru li Dios naq kikole'k chiru li kamk, chan lix jolomil li aatin. Chi jo'ka'in taqab'i sa' xk'ab'a' li Dios, Yuwa'b'ej, Alalb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Amén. At Qaawa', nakatinloq'oni xb'aan naq laa'at xatkolok we. Ut ink'a' xinaak'e chi se'eek xb'aaneb' li xik' neke'ilok we. Amén. Wen, hilan herman. Mare xlub' saajaq chi b'ichank hilan b'ayaq. Us ink'a' xatb'ichank wa wik'in a'an, wi wik'in ta laa'in. Bueno, li raatin li Qawa' Dios. Li Qawa' Rey David li kixye re li Dios chi jo'ka'in. At Qaawa', chan nakatinloq'onin xb'aan naq laa'at xatkolok we. Cha'an naq ut ink'a' xinaak'e chi se'eek xb'aaneb' li xik' neke'ilok we. Hermano, hermana, wi ta raj li qahermana Dilia Araceli, wi ta raj li ixq a'in ink'a' raj kixb'aan ganar li wulak b'ar wi' li kiraj, ma b'ab'ay re naq xatse'ek laa'at? Amén. Ma b'ab'ay re naq xatse'ek? Ma b'ab'ay re naq xse'ek li winq, li ixq? Ma xril puta moko xk'e ta re ilaj ixq xqaye anaqwan. Ah, xe'se'ek raj li tenamit peyan. Pero b'antiox re li Dios, chan chi jo'ka'in ut ink'a' xinaak'e chi se'ek xb'aaneb' li xik' neke'ilok we, chan. Porque li hermana nab'ichank sa' li rochoch li Qaawa', naxk'e lix loq'al li Qaawa' Dios, pero ab'anan moko chixjunil ta nayehok re naq yaal naxye lix Araceli. Toq'ob' ru li ixq a'an ut yaal ta naxye chankeb' re. Ut también kiwulak li honal kixye mejor tinxik pastor xb'aan naq ink'a' nink'uy li ch'a'ajkilal chan. Pero sa' xk'ab'a'il naq wan li necesidad, ink'a' chik ninkuy naq naweek'a chan nikine'xse' sa' li k'anjel, che taraj tink'e linch'ool sa' li k'anjel chan nikine'xse' chan. Wankeb' li familia ink'a' neke'xk'e sa' ajl chan ut wankeb' ajwi' li herman chan. Pero mare taqiku naq tinxik sa' jalan tenamit chan li herman. Pues xinye re naq laa'at takanaw wi kaw nakayaab'a li Dios, pues li Dios tanaw naq tixb'aanu li k'a'ru nakawaj chankin re. Pero también maak'e chi se'ek li Dios chankin re. Xinyeb' re wi li familia. Ink'a' nawaj naq yatinb'alk'ib' chi tijok chi yo'lek sa' lee rochoch chankin re li hermano Eliberto, chankin re li yuwa'b'ej. Ink'a' nawaj naq yak ajwi' tinlub'tasikib' nawaj b'arilb'al li paab'aal naq twulaq li ixq a'in chankineb' re. Ma b'ab'ay tab'i' naq toose'eq naq nekeye ma yal eejunes tab'i' ut laa'in li jun tinse'eq chankineb' re. Amén. Porque hermano, ma yal xsahil tab'i' xb'aanunkil jun k'anjel naq nakak'oxla. Wan se'ek, wan yaab'ak chi sa'. Jo'kan naq li hermana kixk'e jun lix plan chiru li Dios naq tento taawulaq sa' jun li na'ajej. Pero b'anan tento naq kixb'aan ganar li wulak ut ink'a' kik'ehe'k chi se'ek xb'aan li Dios. Amén. Kixye ta li Qaawa' naq nayaab'ak li ixq a'in tento tink'e chixb'aanu ganar li naraj ru. Jarub' nasaho' sa' lee ch'ool ex herman. Ma toj wan junaq li amén, li gloria a Dios. Xb'aan naq yooko chi b'antioxink chiru li Nimajwal Dios, xa'an naq at Qaawa' chan nakatinloq'oni xb'aan naq xab'aanu li usilal. Amén. Hermano, hermana, naq kixb'aanu usilal li Dios aawik'in, junelik charahaq li Dios. Chanchan tana li toj xpaab'ank, ink'a' raj sach sa' xch'ool naq kixok'e xb'aan li Qaawa'. Pero si ink'a' naxkuy, tixk'e chi se'ek li Qaawa' sa' jun li kutan. Pero nawaj naq teeyal eeq'e teek'e leech'ool. Sa' li aatinak, sa' li ye. Yalab'aq eeq'e xb'aan naq nank'e linch'ool laa'in. Amén. K'eemaq leech'ool xb'aan naq yookin ajwi' xyalb'al inq'e laa'in, lub'luukin laa'in, jo'kan ajwi' naq laa'at taayal aaq'e laa'at aj k'anjel chiru li Yos. También li qahermana Dilia Araceli moko yakaq ta raj wi' naq kixb'aan ganar li wulak, ink'a' raj chik taq sa' xch'ool li Qawa' Dios, ink'a' raj chik tb'anyoxinq. Wi ink'a' naxb'aanu li naxye li Dios. Sa' jun kutan taakanaaq chi maak'a' xk'anjel a ixq a'in. Pero wi naxb'aanu li k'a'ru xyeechi'i re li Dios, li Dios mas taasaho'q sa' xch'ool ut naab'al ajwi' li osob'tesiik taawanq. Porque naq kiyaab'ak chiru li Dios kixye re li Qaawa', maak'a' wochoch a wa', chan. Ye chire xaq kab'lal li kinwa'ak, li kintzekank, jo'kan naq nawaj li wulak. Pero b'antiox re li Dios, kixb'aan ganar li b'arwan li kixpatz' re li Dios. Hermano ut hermana, si laa'at nakawaj naq li Dios ajwi' tatrosob'tesi, k'e wan xloq'al li Dios, yaab'an chiru li Qaawa'. Yal wan aaq'e sa' xk'anjel li Dios, tatrosob'tesi ajwi' li Qaawa', matk'oxlank. K'e wan aach'ool sa' lix k'anjel li Dios, jo' naxk'e aawe li k'a'ru nakatyaab'an chiru. ¡Que vive! ¡Y en su nombre! Ch'ina-us naxye li raatin li Qaawa', ut ink'a' xinaak'e chi se'eek xb'aaneb' li xik' neke'ilok we, chan chi jo'ka'in. At Qaawa', at inYos, naq xintz'aama intenq'ankil aawe, laa'at xinaak'irtesi, chan li Qawa' Rey David. Li qahermana kiyaab'ak chiru li Dios, kiyot'e' lix ch'ool. Kixtz'aama chiru li Dios naq tento naq taatenq'aniiq, kixpatz' li rosob'tesinkil re li Qaawa'. Oh Dios mío, kixb'aanu li Qaawa', k'apo naq ink'a' tb'aanu li Dios. K'e xloq'al li Dios. Que vive. Relik chi yaal, hermano. At Qaawa', at inDios, naq xintz'aama intenq'ankil aawe, laa'at xinaak'irtesi, chan. Xinakol chiru li kamk, ak kamk raj we, chan li Qawa' Rey David. Ab'anan laa'at xak'e wi' chik inyu'am. Jo'kan naq, hermana, hermano, mare wan naq li Dios xattenq'ani, mare xatk'irtesi. Moko yakaq ta wi' li hermana Dilia Araceli taab'antioxink sa' li q'oqyink a'in. Tento wi' naq tatb'antioxink chiru li Dios. Mare kixb'aanu junaq usilal li Dios sa' laa yu'am. Pero k'apo naq ink'a' taaye re li Qaawa' sa' li q'oqyink a'in. B'antiox aawe, Dios, chaqat re li Qaawa'. Ut li Qaawa' tixye aawe, us at inrab'in, us at walal. Aleluya, gloria a Dios. Xinakol chiru li kamk, ak kamk raj we. Ab'anan laa'at xak'e wi' chik linyu'am. Chan li Qawa' Rey David. A'in li kixye re li Dios naq kib'antioxink. También li hermana Dilia Araceli numtajenaq xiwxiwil li na'ajej b'arwi' kinume'k. Mare kixk'oxla naq Dios xinakol chiru li kamk, anaqwan wankin sa' li b'ehil. Ut li Qaawa' kixb'aanu. Pero ink'a' taxaq taasach sa' xch'ool a ixq a'in, hermano ut hermana. Tento taxaq naq junelik tixk'e xloq'al li Qaawa' rik'in li k'a'ru ki'uxliik sa' xb'een lix yu'am. Ab'an kixye sa' li cuatro, Laa'ex li tiik eech'ool, chexb'ichanq re xloq'oninkil li Qaawa'. Jo' naq laa'in xb'aanu li usilal li Qaawa', chan li qawa' rey David. Amén. Ab'an kixye, Laa'ex li tiik eech'ool, chexb'ichanq re xloq'oninkil li Qaawa'. Chexb'anyoxinq rik'in li usilal li kixb'aanu. Amén. Chexb'anyoxinq rik'in li usilal li kixb'aanu. Hermana, hermano, li familia a'in yookeb' chi b'anyoxink. Li ixq a'in, hermano, maa'ani kik'ehok sa' ajl naq kiko'o. Mamita tixb'aan ganar, chan li yuwa'b'ej, xb'aan naq mas nim lix tib'el, chan. Ah, xuwajel. Pero li Dios kixb'aanu. Maak'a' li ch'a'aj chiru li Dios xb'aan naq taakanab' aawib' sa' ruq' li Qaawa'. Amén. Us ta naq maak'a' metz'ew, pero pal' laa metz'ew, chan li Qaawa', laa'in tink'e aawe, chan. Laa'in tink'e laa metz'ew chanchan xmetz'ew li t'iw, chan li Isaías. Chanchan naq li t'iw narupupik chiru li choxa. Jo'kan tink'e aametz'ew laa'in, chan li Qaawa'. Hermano, hermana, k'a'ru tz'aqal li nakaweek'a, k'a' tz'aqal li ru li nakak'ul laa'at rik'in li Qaawa' Dios? K'a'ru tz'aqal li usilal kixb'aanu aawe li Dios, hermano? Ma maak'a' junaq li usilal xb'aanu li Qaawa' jarub' ki'osob'tesiik eere? Teetaqsi raj lee ruq', hermano. Ma maak'a' junaq li k'irtesiik? Ma maak'a' junaq li usilal? Mare xsi laa wochoch ut también kixsiheb' laa walal aak'ajol ut también kixsi laa wixaqil laa'at li winq. A'an jun usilal li kixb'aanu li Dios. Pero tento naq taak'oxla li b'antioxink chiru li Nimajwal Dios. Amén. Quien vive y a su nombre. Wi ink'a' nekejap eere ut qak'e teesek' ahon. Quien vive y a su nombre. K'e junaq sa' laawuq cho'q re li Dios. Maawa' cho'q re li winq. Laa'at li Iglesia Católico. Matxutaanak k'e xloq'al li Qaawa' Dios. K'e sa' laawuq'. Amén. Ninnaw naq laa'o laj paab'anel. La vida de los cristianos es muy alegre. Alegre cuando canta y alegre cuando escucha la palabra del Señor. Jo'kan naq ink'a' taasaho'q sa' laach'ool, taak'e sa' laawuq' cho'q re li Dios. Hermana, wan naq toj kam re li ixq, inb'ichaq junaq inb'ich, chan. Yal taab'antioxink naq patz' chiru li Dios naq kaw. Toj sa' xyajel, naxye sa' xch'ool, tinb'ichanq raj anaqwan, chan. Amén. Maak'e xkawil aach'ool chiru li Dios laa'at li ixq laa'at li winq. Maachap xkawil aach'ool, maak'e metz'ew chiru li Dios. Porque nakanaw naq li Dios a'an kiyo'ob'tesin aawe. Que vive mas warenaqex xhermaan k'anenam ink'a' xexwa'ak che naq xexchal. Laa'in mas sa sa' linch'ool. Che nakawa naq ink'a' nakawisi li ke, hermano. Amén. Gloria a Dios. Chaqatoona xik laa kehon. Amén. Pero si laa'at ink'a' nakaye li amén, lok'lotqat aran o nakatiikis laakech xkiib'al chak'atqahon. Xib'e li wan chak'at li ink'a' naxye li amén. Gloria a Dios chak'at re. Jun raqal chi naxye li raatin li Qaawa' Dios sa' li 11. Ab'i chi us. Li xrahilal inch'ool, chan. Xasuq'isi cho'q sahil ch'oolejil. Amén. Ninxaqok xb'aan xsahilal inch'ool, chan. Xawisi li xrahilal inch'ool ut q'axal wi' chik sahil ch'oolejil xak'e we, chan li qawa' rey David. Amén. Moko yal xraq ta li qahermaan naq kixaqok, naq kib'ichank. Paqpo li xch'ina guitarra aran yo. Ah, kamaq ki nakak'ul sa' li son laa'at taakil aya nakak'ul chaq li son sa' li son. A'an kireek'a rusilal ut laa'at ma xakeek'a ta b'an naq kib'ichank li hermano. Jo' ninye laa'in hermaan naq nab'ichank jun naweek'a ajwi' li rusilal li Dios. Amén. Moko yakaq ta wi' naq tinb'ichanq laa'in naq week'a li rusilal li Dios, tento naq qeek'a sa' komonil. Amén. Jo'ka'in naq sa sa' li ch'ool xyeeb'al li raatin li Qaawa', b'anyox eere. Tz'aqal li raatin li Dios xb'aan naq mas teerataw ru li kaan. Maak'a' xjalinkil. Bueno, pues, b'ara choq' eere mexk'oxlak. Xerab'i naq maajun taaxik, tento toj teeket li tzekemq, chan li hermano. Amén. Bueno naq wan totijoq rik'ineb' li hermaan. Jo'ka'in naxqab'aanu li k'anjel, b'anyox eere hermaan. B'anyox ajwi' li producción William. Xoxk'e transmitir sa' li junjunq chi na'ajej. Amén. También b'anyoxe li Dios. Wan ajwi' arin laj eechare li producción Meli. Amén. K'anab'ax li hermaan. Pues sa' sa' li qach'ool. B'anyoxe li Dios. Xqisi jun li qaprimer volumen. Anaqwan wanko chik aran sa' li YouTube. Wanko chik sa' li chikbuk, chan jun li hermaan. Bueno, pues. Jo'kan naq hermaan, aran b'anyoxe li Qaawa', jo'xye li hermaan naq chi seeb' chankeb'. Gloria a Dios, b'anyoxe li Qaawa'. Kama'an naqak'utb'esi li rusilal li Dios naq xooxwaklesi. Amén. Pero ink'a' tqakanab' tento naq tooxik chi uub'ej sa' xk'anjel li Dios. Sa' xk'anjel li Yuwa', sa' xk'anjel li Yuwa', sa' xk'anjel li Yuwa', junelik tinwanq aran. K'aru nakaye re li Qaawa' laa'at? Junelik tinwanq, at Qaawa', aran tinaataw machankat re li Dios. Amén. Bueno, te'nume'q che li familia. Totijoq rik'ineb'. B'anyox. Aran xqaye b'anyox re li Dios nokoxtenq'ani. Ut también chi seeb' wanqo chaq aran toj felices. Chi b'ichank que va a predicar li raatin li Qaawa' Dios. Amén. B'anyox re li Qaawa' naq xooroksi, xooxtenq'ani. Pues naqapaab' ut naqanaw naq li Dios tooxik risinkil kaahib' li k'anjel. Ka'ajwi' li Qaawa' taatenq'anq qe. Amén. K'emaq eech'ool laa'ex, tatwaklesi li Dios. Laa'in b'anyox re li Qaawa' maak'a' junaq innawom naq xinxok li Qaawa'. Yal ruxtaan li Dios naq wankin sa' li k'anjel. Amén. Por eso li Musiq'ej nawaklesink naq taapaab', tatk'e sa' ajl, tatk'e xyeeb'al raatin li Dios, tatk'e chi tijok, tatk'e chi b'ichank, tatk'e chi pisk'ok, hermaan. Naq nekintijok, wan natoch'ok we. Naq nekinb'ichank, wan natoch'ok we. Mare ch'en yo chi toch'ok aawe aran, moko nakatinnaw ta chik aran laa'in. Eso sí, li Musiq' li Qaawa' a'an natoch'ok qe laa'o. Amén. ¡Que vive! Bueno, chi jo'ka'in, totijoq rik'ineb' li hermaan. K'a ninaw jarub'e li familia, ma ka'ajeb' ta wi'in, ku ninnaw ta. Levanto mis manos.